Croeso i Dianti Glen a croeso i sesiwn bach newydd cyntaf babis. Rydyn ni'n di sôn heddiw am llyfrau bach du a gwyn. Efallai bod chi wedi cael rhai o'r rhain gan eich ymwelydd iechyd, ond dim bwys nad ydych chi wedi cael. Mi fedrwch chi brintio rhai oddi ar y we fel hyn. Neu fedrwch chi fynd i'r llyfrgell lleol ac mae yna ddewis helaeth o lyfrau i'ch babi. Mae babanod newydd anedig wrth ei bodd yn edrych ar siapiau a gwynebau du a gwyn, fel y gwelwch chi yn fama. Drwy rannu llyfr hwn gyda'ch babi drosodd a throsodd byddant yn ymateb i'r lluniau. Mae rhannu llyfrau a rhigymau gyda'ch babi yn bwysig iawn. Mae rhoi cychwyn da i'r babi, yn datblygu sgiliau iaith i'r ymennydd. Mae hefyd yn eich helpu chi i ffurfio cyswllt cryf gyda'ch babi. Be am gychwyn gyda cân? Dwi am wneud hefo Tedi, ond fyddwch chi'n wneud gyda babi adre. Dwi'n mynd i ganu helo Tedi, ond yn lle gewch chi roed enw'ch babi i fewn. Helo Tedi, helo Tedi, helo Tedi, helo a sut wyt ti? Fel oeddech chi'n sylwi, o'n i'n sbiad wyneb yn wyneb i'r Tedi, a fel a fyddwch chi'n neud i'ch babi hefyd. Rwan, da ni'n mynd i wneud cheek chin. Cheek chin, cheek chin, cheek chin, nose. Cheek chin, cheek chin, cheek chin, toes. Cheek chin, cheek chin, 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 chin. Up Teddy goes, whee! A mae gennym ni gân arall, dwy lygad bach a thrwyn sy gen i. Dwy lygad bach a thrwyn sy gen i. Ceg bach i wenu arna ti. A'r gân ola ydy bly bly. Ac yn y gân yma, da chi angen tynnu eich tafod allan. Ac mwyaf da chi'n neud o hyn, fydd eich babi yn eich gwneud yr un fath i chi. Bly bly, went the little green frog one day. Bly bly, went the little green frog. Bly bly, went the little green frog one day. So we all went blah, blah, blah. We know frogs go la-di-da-di-da, la-di-da-di-da, la-di-da-di-da. We know frogs go la-di-da-di-da. They don't go blah, blah, blah. Yay! Bydd gwrando ar eich llais a gweld eich wyneb yn helpu eich babi i ddatblygu sgiliau iaith cynnar. Gall sŵn dynnu sylw eich babi, felly rhowch y teledu i ffwrdd a cael llecyn bach tawel a chlyd gyda'ch gilydd. Efallai bydd eich babi yn colli diddordeb yn fuan iawn, ond mae hyn yn normal gan bod babis yn blino yn hawdd. Ychydig bach bob hyn a hyn sy'n gwneud byd o wahaniaeth. Mwynhewch eich amser gyda'ch gilydd. Mae'n gennym ddewis helaeth ar ein sianel YouTube, Dechrau da Sir Ddinbych. Ac i ddilyn rwan, cewch wylio Macsen, sy'n mond yn 5.5 wythnos oed, yn rhannu y llyfr hwn gyda'i deulu. Hwyl am y tro. Hwyl! Mae'n darllen fo. Mae'n darllen fo. Whoops. Dwi'n meddwl. Wyt ti'n hoffi'r un efo'r tafod yn hongian allan? Ti'n deud, ti wedi cael trin dy tongue tidy hefyd.
Dyna beth ti'n meddwl? Dyna beth ti'n meddwl am y llyfr? O, da iawn. Ie. Wel am lyflu. Da iawn ti. O, dwi'n fawr bod ti'n hoffi fo. Ie. It's a darllen, and now I am happy.